Grupo Meridiano te ofrece más opciones para que tu hogar cuente con la mejor calidad de servicio. Grupo Meridiano te conecta. Con 24 Norte y Atlético de Rafael. El adelanto. Con tarjeta Líder Oro. Aprovecha las promociones de 6, 12, 18 y hasta 24 cuotas sin interés en comercios adheridos. Consulta la promo vigente del diferente. Ya les vende a... Luciano. Afuera. Bueno, Patricio, ¿qué sensaciones te deja este partido? Por ahí tenían la chance de quedar en forma invicta, de ser campeón en forma invicta, pero no pudieron conseguir por lo menos un empate en este partido final. No, obviamente un sabor amargo por lo que vos decís. Nosotros queríamos ganar este partido, por lo menos empatarlo, pero bueno, se sabía que jugaban varios chicos, que le tocaba debutar, que no es fácil. Uno ha pasado por eso y sabe que es una situación difícil. Ayer se jugó un amistoso contra Colón de Santa Fe, un equipo de primera, con el desgaste que implica eso. Pero bueno, todo sirve para aprender y para seguir mejorando.
¿Cómo lo viste a los chicos, a tus compañeros que hoy debutaron? Había varios que tenían su primera vez hoy en la cancha de Libertad. No, la verdad a mí todos los días los veo y me sorprenden. Hay muchos jugadores que la verdad yo he andado bastante por la zona y no hay jugadores así, con mucha personalidad, se notó hoy que no les pesó jugar en primera, jugaron igual que como jugaron en la práctica o en los partidos de su división. Tuvieron muchas situaciones de gol en el primer tiempo, sobre todo después en el segundo por ahí no tuvieron tantas claras, pero en el primer desaprovecharon varias chances. Sí, no se nos dio ni a Fede ni a mí en un montón de ocasiones, pero bueno, como te digo, sirve para seguir trabajando, en la semana estamos trabajando mucho eso, porque generalmente es lo que nos falta, no somos un equipo que convertir muchos goles, pero bueno, todo cuestión de trabajo y de seguir dándole para adelante. En lo personal, seguir trabajando para también, esperando el inicio del Federal A, para también empezar a tener minutos ahí. No, obviamente uno es lo que sueña de jugar en el Federal, sabe que tiene que luchar mucho, está Mati que es goleador del torneo, hay muchos chicos, algunos que están lesionados, otros que llegaron ahora, así que bueno, una lucha sana, linda, nos llevamos todos muy bien los delanteros, así que hay que meterle para adelante. Grupo Meridiano te ofrece más opciones para que tu hogar cuente con la mejor calidad de servicio. Grupo Meridiano te conecta.